Waldeman Tyski Grof. Sztyc sam wspominam naszego jednego srogiego Ślązoka szpasownego, wigejca i kocendra Stanisława Ligonia, wywołanego karlika z kocendra, ale nie on sam się szykowniście zapisał w naszej historii. Drugim takim, o którym werci się sam zdziepko porozprawiać, a tak po prawdzie, to był Tyski Grof, mianowany Tilsowiżdżą, albo inaczej Dill Eulenspiegel. Wyszedł projekt w jednym naszym śląskim Zeitungu, a wspomógł mnie mój niemiecki kamrat Peter Szczepanek, mocka gryfnistych geschichtów o tym hopie i można teraz kideczko by dało nim łowędziu. Pomiarkujecie przedsam, co myślą zoty byli zawdy między Kładzidłem a Nakową. I no nasz śląski śmiech i dobro launa była odpowiedzią na procne losy tej dziedziny, a ten szpas i humor nigdy nie opuszczał Dilla Eulenspiegla. Mianował się on Waldemar Nystrój, teraz co powszechnie mianowali go Waldemarem. Urodził się we Leśnicy, kole Anabergu, we zabranej mieszczańskiej familii i jako jeden ze mało wtorych Ślązoków, którzy urodzili się na ostatku XIX wieku, napoczną studiować prawo. I to nie byle kaj, ino we cesarsko-królewskim Wiedniu. No ja Wiedeń słynął ze mockich kafejów, szynków, kaczmów, restaurantów, w których był on częstym bezuchantem. Można też i z kuli tego do ostatka studiowania nie dotrwał. I jemu się tam blank nie dziwuje, bo znał pewnikiem i taki kafe Strangl, który był we małym budynku za blank starego pierwy, rań tam nie mogli wlazować samotne baby. I to można i Waldemana tam mało kej tam wlazował. Na Tifergraben, blanci poblisku, Dreifall, Tik, Kajc, Zaule, srogi kolony, które ustawiali dla upamiętnienia srogi oszliwej zarazy we Wiedniu, a szło ci tam w tym ichniejszym menu noś moc roztomajtych maszkytów, Tortenstickle, Indianerkrapfen, Strudel mit Rüster, Kaisermelange, czarny kafej ze żółtkiem i kapecką koniaku, gebakene mauze, pieczone myszy, ja tak to się mianowało, Bischofsbrot, to takie nasze zozworki, Krampus, figurka diołoka wypiekanego z ciasta chlebowego, Kaiserschmarren, szpliterki ze kejzą, Dobosz Schnitten, tyż maszkietne szpliterki tela, co polewane karmelem, no i wina, Griner Veltiner, albo też Blauer Zweigelt. No i musiał być ku temu kafe kapuciner, ku któremu dawaliby tam jeszcze glaska zawdy wody albo z bonuszek zimnej wody. A można też wlazowo do szumnej Grand Café w dzielnicy Alzergrund, kiej mógł deptać do łozwobi dnioku letko jeszcze bamątny na najważniejszy we Wiedniu cmentarz Central Friedhof, kaj są pochowane takie ludzie jak Johannes Brahms, Franz Schubert, Schauspieler Kurt Jürgens, Eduard Józef i jeszcze oba ojciec Johann synek Straussy. Pewnikiem ale mógł też słyszeć taki fal, który przytrafił się we hotelu Zacher na Augustinerstrasse. Był to najbardziej sztramski hotel w dawniejszym Wiedniu i od czasu kuzyn cesarza, arcyksiąża Otto, wylos do hotelowego antreju, westybulu i pokozu się ormii wiedeńskich mamzeli, sagi akturackiej święty, ino ze deczką przy posku i we madziarskiej czopce z fejderpuszem na palicy. I o tam genau nie miarkuja, ale mógł ten nasz Waldeman nynać pieniędzy przed samą Mocka we cesarsko-królewskim hotelu Imperial przy Kirtner-Ring Zichcyn. Jak się szło od Schubert-Ringu, a kaj na ścianach pełno było malunków w obrozku olejnych Habsburgów. A można zachatował w takim maluśkim hotelu, miana już nie bocza Blanco, ale Franz Józef Bahnhof i jak każdy człowiek, który przykwansko się do Wiednia, miał rod wiedeński prater ze jego srogą gondlą, fiakrem albo drożdżką
jechał se od Ringstrasse, od którego gruntowała się, powstawała szeroko na isto szumno ulica z roztomajnymi stawieniami, denkmalami, palastami, parkoma, bezgryfnisto Ausstellungsstrasse i Strasse des 1. Mai i Eduard Lang weg. Na tym można najstarszy na świecie Rummelplatz. Bo i tam ci jest sporze roztomajnych kafejów, szynków, kaczmów, czego tam jest. Pierwszą gospoda wystawili tam już w 1603 roku. Zatem zostawili tam roztomajte szpasowne teatry, kabarety, Kasperteatry. Od takiego jednego markotnego błozna Hans Wursta, od którego wzięło się miano Rummelplatzu, Wusterpratte. Wiele też musiał o tym wigiejcu słyszeć, bo są przed sobą kocentrem całkiem pyskim. Nie mógł też obcyrklować łominąd Grinzigu, to jak po drodze na Kalenberg, o czym ją sam berał. Kejsik to była maluśko dziedzina, w której część przyniosło Blanc młode wino, Hauriger. I on też miał festelnie rotek knajpecki na Grinzigu, a wiele jo tamtego młodego wina wysłepał, nie byda sam się Asiu. Prawdziwo winiarnia, Weinstuba, to on to też pewnikiem poradził zmiarkować, bo idzie mu rozpoznać, poboczyć po tym, i że nad drzwiami zawieszono, przydziergano je asta sośnicy i tabulka ze takim nadpisem Ausksteck, łozewżyte. I no tam podało się richtyczne wino wiedeńskie, właśnie roboty. Te słowecko Heurigen je też ku temu mianym młodego wina, najnowszejszego rocznika, słepanego zawdy już ci też za czasów wiedeńskiej Geschichte Waldemana, desrogi fajer 11 listopada. Co by już zaterał o tym nie berać, pepcia z macycka nie robić, żyknaj no jeszcze, co najważniejsze, eli to Weissburgunder, Blauer Zweigelt, albo Riesling. Wiedeńskie wino jest zawdy galantne i jak mądroki go dają, najlepszy pomnąć, popróbować, je tam z Kanełone się wandluje, ino we Wiedniu. I muszę wam powiedzieć, a zdziepko się na tym zną, te wina mogą konkurować z mozelskimi czy reńskimi winami, a już ichni Eiswein to je taki są dobry jak wszystkie kanadyjskie wina zbierane, presowane, kiedy są jeszcze zamrożone. No i rzeknijcie mi, jak ten tyski grof, o tym mianie decko nie szkodzi, miał poradzić do ostatka studiować w tym Wiedniu. No jak? No i przychodzi żył we zabranej familii we Tychach, ale pieronym ci mu się tam mierzło, a świat wobił uciechoma. Bo ci panoczek nie strój tego świata liplingiem, ludzie we Tychach, którzy se boczą, opisują ci go tak. Szydnio srogi, o galantnej fresie, deczko siwych ufryzowanych włosach, Sztramski Wesia wyglądał na miastowego chopa, a parzy na grofskiego synka tym tuplem, i że się są grofem mianował. Zawdy też był galancie i szykownie obleczony, nosił się Waldemar richtig po pańsku, goła bez lat ogarnierową frupowym helmiskiem, jak amerykański szauspieler Clark Gable. Bez zima oblikał chód prąb ze paryskich salonów, ku temu obuwał żółte sztyble. Te szykowniste szczewiki, całkie jego przyłodzenie, to był muster do tyskich beamtrów, którzy gawcyli na Waldemana z letkim ozbawieniem, ale się starali brać przykład z onego pańskiego bycia. Hnety stał się Waldeman lejwym salonowym i to nie ino a juści we Tychach, ale we tych srokszych i szykownistych miastach naokoło, Połobiuch, Zajtach, Szweli, w któro przebiedała za Mikołowym, a godał szykowniście po polskiemu jak Żeromski, po niemiecku nikaj Tomasz Mann, po francusku chnet jak Emil Zola. Mógł ci też beztuż wkręcać się bez problemu we najszykowniejszą kompanię i balować za jej pieniądze. Bo jego familia Blanc nie rada łożyła na takiego ci syna marnotrawnego, utratnego Karlusa, w który poradził mocka przetyrmanić.
Nocne balandrowanie sędziowa Waldemana odgrywali się zawdy we najszykowniejszych katowskich restaurantach, kaczmach, szynkach. Problem ino był ze wracaniem się nazad do Tychów. Nasz wigień był dyć ano jedynym munej człowiekiem, w którym miał sądowo szpera na jeżdżenie cugami. A to bez tuż, co nie miał ci on zwykł lajsnąć się bileta, co w ten czas nie było tak einfach jak teroski. Co by wleźć na Bahnsteig, trzeba było musowo mieć bilet, ale ty nasz kocynder nigdy takiego nie miał. Miała to i szykownistego wieczora festelnie napolonego na szafnerów. Pies brączał, Waldeman go próbował uholkać, szafner się dyrgotał i zawdy ci jakimś szczęsnym cufalem pon i psiok przeszwarcowali się bez te wyjście na Bahnsteig. Zatem już zaś raz odgrywał się rań we cugu, kiedy ten łoklany pasażer na gapa gniewnym, rozjarganym głosem, który nie poradził strowić przeciwu, przesywał na szafnera, który nagabował go o bilet i że chnetki będzie wyciepnięty z roboty za docierność ku dostojnikom państwowym, za którego Waldeman miał się odpodować. Pora razy ten konsztik mu się udał, endlich jednakowo sztęci. Obciążliwy pasażer trafił do gerichtu, kaj orzekli dla niego festelno szpera na korzystanie z usługów tamecznego PKP. Nie oznacza to, dydzisz, co był on, odrzekał się po tym wszystkim smyków do Katowic, wracał tam stela do tych roztamajtymi autokami, z przyjaźliwych łonych posiadaczy poznawał we katowskich kaczmach i herbergach, róż czasu we nocy zamierzał wrócić do chałupy i tuci jak na ostuda żody, że przygodnych kompanów nie miał automobilu. Waldeman wywoniał wartko i że przy sąsiednim tiszu baluje dyrektor śląskiego zoo. Napoczął też głośno rozprawiać współbiesiadnikom, że mowe chałupie dwie rzodkie, jedyne we swojej zorcie małupice, a z kuli tego, co nie ma fachman albo ekspert, rod to nie jest skali. Dyrektor zoo moc się zainteresował, ale hnedki też dowiedział się, i że jeśli chce kupić te afy, to musi się uzdać Zaroski, bo on, ten nasz Miglanc, cugiem Zaroski o rozbidnioku musi wyciągnąć do Berlina. Dyrektor uznał, wsiadł za lękiera swojego dekawki, jak na ten auto miarowali, i pojechali do kupy do Tychów. Tu ci było jednakowo srogie oszczędzenie dla tego dyrektora, a to z kolei tego, co ten nasz wigiec przedstawił mu swoja siostra i mamulka i prawił, co on o tych afach godał. Inszym razem, a wszystko to się działo we Wesenie, w tym czas wywołanym restaurancie Monopol, koło katowskiego głównego Bahnhofu, poznał się ten nasz Waldi ze dyrektoroma najważniejszego potentata przemysłowego, a jako i że powód do Tychów już stanowił problem, dał do wymiarkowania skalenie im pakietu akcjów tyskiego browaru. Wrażenie sprawiło takie, że panoszki uwierzyli mu na słowo i wypuścili się w druga, co by we gabinecie dyrektora książnego browaru przysztymplować postanowienie. Portier, kiedy uwidział taką szramską limuzyna w pójściu Zaroski bezuchantów na teren browaru, auto podjechał ku dyrektorskiej willi, Waldeman wkludził swoich kompanów do gabinetu, dał skazać, co idzie wydać polecenia służbie i poszedł spać do swojej chałupy. Kiedy zjawił się rytyczny dyrektor, długo ci nie poradził spokopić, co też te chopy robią w jego gabinecie. Bali, kiedy żadnego nie udało się wykminić na podwiezienie autokiem, a taki cufal przydarzył się Kajsi w 1937 roku, Wicman dawał se rada. Do kupy ze jednym wywołanym katowskim doktorem i nie mniej wziętym adwokatem uznali, co wypuszczą się na Ausflug. Z kuli tego, co żaden z nich nie miał autoka, wigiec Waldeman urządził, i że Zaroski się taki auto glajsnie, najlepszy Mercedesa, pokwanskali się do najbliższego autosalonu, trzeba przeca skorzy kupienio,
taki autuk wypróbować. Chopy długo smawiali się, jeśli wykludzić się można do Krakowa, albo można do Tarnowskich Gór. Na ostatek stanęło jednakowo na tym, że pojadą do Bielska. Jakożby inaczej, bez tychy. Kiedy przejeżdżali koło tyskiego Browaru, Waldeman dał do wymiarkowania sobie dulnąć jakie piwo na kacniamę, co przyjęte zostało ze srogim uważowaniem. Wleźli do Parkowej, wtoro była na łączo z szykownictwą i sztramską Biersztubą. Uber nie miał żadnych wątpliwości, że zarechną zabuli w tosik inszy, niż stały bywalec. To też ze rułom chwilową, kiedy ten Waldeman rzeknął, co musi pójść do Haźlika i jeszcze bardziej blank einfach po lekuśku się weknął. An Walter i doktor nie dosi, co musieli zabulić za obsztalowane piwo, to jeszcze ku temu wracali nazad do Katowic cugiem. Szofer ze tego autosalonu nie miał przeca najmniejszego zamiaru wieźć nazad tych szwindlerzy. Ty nasz Waldi niestrój, bogacz tam, nie stracił swojej frechowności w rozelastaniem wytycha III Rzeszy. Rzeczy wszystkie poradzili po niemiecku, ale był to język einfachowy, proletariacki, on zaś godał językiem szauspielerskim, nadpoczną rozprawiać, że ze wiedeńskich czasów znosie ze samiuszkiem Adolfem, a prawdą studiował w tym samym czasie i z koronitego forszlagową familią pierwszych zawieranych we resztach śląskich powstańców i że za szmyrgeld powyciągał, wysmukał ich ze gestapo. I richtig, prawdą, dziękało powodze i frechowności, chociaż bez kunszachtów, Roza po drugi mu się udało. I ten Waldeman endlich żył ino po pańsku, ale miał i mocka pieniędzy. Ciężkie czasy przyszli na niego wraz ze wydaniem zarządzenia, że wszystkie obywatele Niemiec muszą robić. Waldeman uznał, coś nim to się tak blanknie kupluje. Grofy przecać robotą się nie gańbią. Tyski Bürgermeister mienił jednakowoż blank inakszy i kozą szucmanom przysmyczyć mieszkańca, co by ku osobiście wręczyć mu nakaz roboty. Waldeman odpoluł szriftem u kancelarii Führera. We wtorym zapewnią Adolfa i jeśli mu więcej takich jak tyski Bürgermeistrów, wojna na zicher przegro, Teroski po czasie genau idzie ujrzeć i że takich Bürgermeistrów jak ten ze Tychów musiało być mocka. Hitlerowska kancelaria przykazała we łopedzeniu nie Waldemanowi, ale samtejszym oddziałom NSDAP, co by się genau przyjrzało Waldemanowi. Hnedki też we Tychach powzięto rozsądek, decyzję, co by izolirować Bonaparciucha od społeczeństwa. Tak, jak miarkujecie, był rozsądek. Auschwitz. I tutaj życiowo cesta naszego Kocyndra ma swój fajland. I to gipci niźli inszych aresztantów lagru śmierci. Nie miarkuję, jeśli Waldy nie strój trafił tam, w tym lagrze się ze moim fatrem Jorgiem. Wiele mi mój tatulek rozprawił o tym Auschwitz, ale o tym chłopie jakoś ich nie bocza. Ale Kasik wysznupał, co ten nasz czeski grof do ostatka nie stracił kurażu, nie zapodział swojej grofskiej frechowności. Na łączo z takiego ci lagrowego apelu ich niego Ferlizongu zrobił festelno haja brewerio samemu Adolfowi Hessowi. Twierdził, że to jest rogachne, fuglowate szajsnięcie się i kiedy komandant nie chce, żeby go przekludzili na wschodni front, mogło na doczkaniu skuplować ze kancelarią Rzeszy. Takiej frechowności i soruństwa w tym lagrze żaden ani się nie spodział. Szef lagrowego komanda przerażony skamieniały richtig zaglingał do Berlina. Żaden tak proprawdzie nie miarkował, co on usłyszał we słuchawce. Pewnikiem jednakowoż nie było to blank nic do śmiechu. A Waldemara, Niestroja, hnetki zaczaśli, jeci to teraz jedną z milionów ofiarów Auschwitzu.
Było to jakoś ich bez lato 1943 roku, a miał ci on w ten czas 61 lat. Mój tatulek wylazł ostatniego sierpnia 43, ale to już jest blank inkszobojka i nie plac i czas na to, co będę sam teraz wspominać. Jego styl życia, usmolono śmierć, przenieśli do lokalnej legendy. Tameszne starki, mamulki jeszcze wiele lat po tej łośliwej wojnie rozprawiali o tym tyskim grofie, o tym tylu Eulenspieglu, Delusowi żole, strofowali swoich synków i wnuków, kiedy pierwszy raz w życiu przykwanskani się do jakiegoś tam hacharstwa i nocnych smyków. Żyj tak jak Waldemar, to i Fajran, szluz, będziesz miał taki jak ten tyski grof. No był to na historystyczny Ślązok, nasz chłop ze krwi i kostylów. Eugen z Pnioków.